Kenya. Nyumidwa mawulano owulidde otya eno endingidi nkambwe nnyo. Ground yajja n'ekusuuta, wali oli musawo ng'abalwadde tubajuza, ng'okwata obudde olina keya nga n'empiso zo tezibaluma, nga tooli wa layisi, kiriniki yo n'eganja nga bawona baleeta n'ebirabo okuva ebweya n'ebule, buli alwadde n'akweyunira nga bayimba musawo aliko, n'obudde bw'okulya ne bukubula. Tebakoma okujja mbungi, ate gwe kwe kumera amalala saako okweyita omugezi, ng'obaba okukolera n'okuvuma ensi yonna olwakuwaana omulamwa n'ogubuuka mu budde ojja bw'oyagala, ate n'obalaga nti teweetonda. Obadde omubuuza ekyakukyaya abalwadde obutakyatulaba. He, kasita wava ku mulamwa ne tumera ebiwaawa ne tubuuka k'okirabe. Wafuna amalala omulamwa n'oguvaako, ffe twamera entondo, bakasitoma bo omusogaako bakokibone. Wafuna amalala omulamwa n'oguvaako, ffe twamera entondo, ekyo kyekyatubuusa. Ekyakukyaya omufumbi w'emmere wabitandika obega nnyingi akatungulu ne samuli an'okwongeza tekikuluma, bakasitoma mu kujja abangi nga tokyasiika ne weefumba ne koobega ne keevuera ne kabanga akatega ddala emmese. Bw'owa takisi ekyakukyaya mu kusooka yali nnyonjo, bw'owa engoye kazibe njeru bazivaamu ziri kiriya, walinga ovuga mpola nga ne bwe wajja endala keeba enkalu, nga bagamba tulinda ya Musa n'obwana tulinda ya Muca. Awo n'omera obw'ebintu takisi nga tokyajoza sipiidi mu makoona n'odiima okujja otwewanisa emitima n'okuduuluka n'okuyiga. Atayagala ngeri gye mbavuga agenda avuga eyiye. Nakoowa amateeka g'abaavu, kati abasaabaze bakubuuka ne takisi ovuga nkalu, toyina njogera na mpisa, otandise nagenda mbasawo okirabe. Ofuna amalala omulamwa n'oguvaako, ffe twamera entondo, bakasitoma bo omusogako bakokibone. Ofuna amalala omulamwa n'oguvaako, ffe twamera entondo, ekyo kyekyatubuusa. Ground yekuleeta era bwe weepanka yekugyawo. Munnabyabufuzi gwe wali osaba okulonda nsonga kuwasinziira, watugamba kizibu ezivaako, olwatuuka ne weefuula nga tuwakanya ate nga toteesa n'oswaza bakulonda. Emmando kirya ng'emaze okukulinya empungu mwetalyambire, bakulinda madda wansi baali bali awo nga zireese oh, ne balonda akuliranye omuyimbi yangu wonziremu. Wasooka n'otulasa omukiri naffe ne tukwagala bitya ng'agukoowa yateguka, bwe wadda twakeera okujja okusinga bwe twali olulala. Wajja weesunye ebyengeri nga n'emboogi teŋwa, watuuka na ssaawa 8 kugambye ne weekola obusolo n'ogattako okuvuma abaliwo. Ani amanyi okuyimba ku mbwa mmwe? Kati wakyayibwa abantu olw'omulamu okugukongokako, bapuromota bakubaddolera ne ground tekyakusubwa okirabe. Omusimbi ekyakukyaya okusooka wali mwesimbu nga toliimu byangalo mpanvu, wazimba n'ogumya n'owoomya mu kukwettanira abangi. Kokwe kankube bifala ng'ozimba nkole mmale nzimbe eri enkya nzimbe n'eri, ng'ozimbisa abakyayiga ne seminti n'omusuma, kati ennyumba tebakyazikuwa. Obadde ombuuza ekyakukyaya makanika wansobere okujabiikiriza kwakusukka, osaba ssente eza sipeya nenkwesiga nenzikuwa nentambula neŋŋenda ekyuma kyondaze nti kyekivaako obulemu bwekkuba omugongo n'okizaamu ne weesaanya olusimbula nenkwama ddala nga lwaki siikukyawe, wapalappalanya ne weepalappalanyizaamu wettira akalimo. Paasita ekyakukyaya watuuka n'otuuba ekyali ekyekkumi, ate emiwendo ne gyekanama, ebintu bya Mukama n'obigattamu obungodira mwenendiga n'oziganza kinyooza ekyakukyaya watandika osala n'onyiriza after shave n'osaaba ne kasukurabu n'okuuba gye twakoma okujja mbungi ng'omala ga okwemanya kwakusukka, kati twadda mu nnyendo wa bbeeka. Nkutte mu lw'engabi meeya Kyengera Town Council, mwebala akalulu. Gundagunda magulu yondo.